Kulandeno kwedomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene makhala tukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye pano tabweranso ndi kabwerebwere pano pa Nyasa VoiceBox olemekezeka bambo Kalindo amene ndi mtsogoleri wa bungwe lija la Malawi First amene mu audio yawo yalero akutsogoza mutu wakuti ngati kuli anthu oyipa kuno ku Malawi ndiye ayenera kukhala anthu andale. Nditi ndikhala limodzi kuti timve kuti zifukwa za Kalindo ndi zotani mu audio yawo yalero pa 15 March 2024. Thank you for tuning to Nyasa VoiceBox, and if you're new here, please consider subscribing and we shall see you on the next one. Thank you. Muli bwanji amalawi amzanga kwina kulikonse kumene muli lero pa 15 March 2024 ine ndine Bon Kalindo, the DC President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso President wa gulu lanu la Malawi First, the people first, amene timangolankhula chilungamo ndipo sitiopa wina aliyense, ndipo tizapitiriza kulankhula chilungamocho muziko la demokrasi mopanda mantha. Ndipo wina olo atafuna kuopseza, atafuna kuonesa mfuti, ife timangoseka chifukwa timaziwa kuti ndi ana ang'ono sakuziwa zimene akuchita. Ndikayambe kuthokoza inu amalawi, sindimadziwa kuti alipo amalawi ena, beautiful women and men okonda dziko lawo, amene amalipempherera dziko ili siku ndi siku, dziko la mavuto, dziko limene ndilankaka ndi uchi kwa andale. Koma kwa iwe osauka, dziko ilili ndi dziko la mavuto kwambiri, koma alipo ena ndithu amalipempherera dziko ili. Dziko ili alipo ena amene amalifunira zabwino. Kufuniranso zabwino ifeyo ma-activist, motero kuti ife tikapeza mavuto amene akutithandiza si andale, akutithandiza ndi anthu osauka anzathu ngati inu, kutithandiza ife ma-activist kuti ntchito imene tikugwirayi tiyipitirize. Ndalandira madaliso a foni, ngakhale kuti sindikufuna kutchula kumene kwachoka foni, koma Mulungu yekha amene amadziwa kudalisa adalise mayi ameneyi kundigulira ine foni ya ndalama za nkhaninkhani, ataona kuti the DC foni yake yasweka ndipo ma VN kapena ma audio ayamba kusowa. Ine nditani ine koposa kumpempha Allah, koposa kumpempha Mulungu kuti amuunjikire mayi ameneyi madaliso ochuluka, ndi akubanja kwake, ndi azibale yake, ndi onse amalawi okonda dziko lanu. Inunso mudalisidwe mwapaderadera, chifukwa izi tikupangirana tokatoka osauka komanso amalawi, pamene andale atanganidwa kudya ndalama zawo ndi ana awo, ndi azikazi awo, ndi azibale awo, komanso ndalama zopanda madaliso, ndalama zokuba, ndalama zobedwa, izimenezo zimakhala zopanda madaliso. Akanakhalapo anthu ngati amene wawa ambiri, kuphatikizapo anthu andale opanga okhala ndi mtima ngati umenewu, bwezi pano tikunena kuti Malawi wathu aliyense akuyimba lokoma. Koma andale kuti akatuluse ndalama yawo amuthandize munthu, amamuthandiza munthu pamene akufuna china chake ngati kuavotera. Koma ndithu ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati tili ndi anthu oyipa kwambiri mitima, ndiye ndi anthu andale. Mukaona awa MCP wa anzathu amene ali mu Tonse Alliance, panopa atanganidwa ndi ma strategies onena kuti 2025 awine zisankho. Ndinakuwuzani abale anga kunena kuti chaka cha 2024 muona zambiri. Inu mukukumbukira kuti masabata apitawo president wa dziko lino adalengeza kuti
system ya ku immigration anayichita haki. Komanso patapita masiku ochepa kunatulukanso nkhani yonena kuti data yonse yasokonekera. Anthu amene wawa atasekedwa atanenedwa ndi pamene amabwera ndi plani yonena kuti data ija ayichita recover, komanso system akuyichita recover slowly. Lero chifukwa chopanga manyazi, kuopa kuyaluka, kuopa kugwidwa ufiti kunja kokuchaicha, boma lomwe lija limene linanena kuti system anayichita haki ija, komanso omwe aja akunena kuti data anayichita yonse inasokonekera ija, lero abweresa filimu yonena kuti atapanga passport ina ya nyuwani. Kodi sapano mukamapanga mafilimu wanu ino mamafias, mukuona ngati mukucheza ndi ana kapena ndani? Anthu onsetu amene amaziwa za hacking ifeso timacheza nawo. Munthu ngati wachita hack system amangofuna ransom yache kuti alandire, palibe chimene angakasinthe mu system. Kusonyeza kuti ngati system ya immigration anayichita haki, amene anachita haki yo, mahackers yo amangochita demand ndalama, palibe chimene amasintha. Lero inu mukubwera ndi passport ya nyuwani yosiyana ndi passport yakale. Amalawi muziwiretu kuti limenelo ndi boza la nkhunkhuniza akufuna akubwatikeni. Ngati abwera ndi passport ya nyuwani yosiyana ndi passport yakale, muziwiretu kunena kuti system ija sanayichite recover. Komano abweresa zinthu zokuti iwo aoneke ngati ni madolo pamene akupita kapena ziko likupita ku zisankho za 2025. Kutereko kumene kundi kuyaluka. Apita muja mmachedwa kuti mupoka game muchirambula road, ndikukajambula ku government plate, ndikukatenga carton imene amapangira booklet amafoni yawo ama ministers ndi ma statement, ndikukatenga carton imeneyo, paper imeneyo, ndikujambulirapo passport yonso yooneka kuti ndiyo yosalimba, yopanda ma security features, ndipo maiko ambiri sanga kulole munthu kuti ukalowe nayo. Pamene muti muziwe inu kuti anthu awa ndi mamafia, ndi pamenepo chifukwa akanakhala kuti achita recover system akanatulusa sample ya passport yakale. Koma zikusonyeza kunena kuti technobrain akaniza system ija, chifukwa awawa ndi madolo awo amene amaona ngati ndi mamafia zoziwa IT anapita ndikukachita tampa ndi system ya eni yake. Mchoncho system ija inachita shutdown. Itachita shutdown, anthu awa ali pani ofuna kumuchita convince president, komanso kufuna kumuchita convince ziko la Malawi kapena Malawiyo kuti azoona ngati iwo ndi madolo. Koma the truth of the matter is anthu oza avuta, system yo kulibe, imene ili ngati engine, zili ngati galimoto imene yaonongeka engine, ndiye ndikukayigulira udu ya nyuwani, palibe chimene zingasinthepo. Ndiyeyo zimene apanga iwoa, atenga udu ya nyuwani ndikuyika mu passport, koma passport yo system kulibeko. Ngati iwo ali madolo ationese passport imene inali yakale, imene somuli mayina anthu akale, ndiye kuti tikhulupirira kuti system yo ayichita recover. Koma ziwani kunena kuti posachedwa pompano kukhala mwambo ochita launch passport achita launch passport kumzuzu. The whole minister komanso director wa immigration aliyense kukwera VX yache atatenga passport imozi, ulendo nayo kwa president kunzuzu kukamuonesa, nayeso president yokuyilandira katoniyo ndikuyimwetulira, ndikuona ngati ziko likuyenda bwino,
osaziwa kunena kuti akupusisidwa. Ngati kuli president amene ali ophweka kuberedwa komanso ophweka kupusisidwa, ndiye ndi chakweratu. Uzakaona zinthu zili choncho ungoziwa kunena kuti Yesu ali momo. Dziko la Malawi aliyense akupusisidwa, akumpusisa president imene ati afunire dziko lokhala ndi pasipoti ya katoni. Tabwerani abale kuno ku Malawi muzaone pasipoti ya katoni yatuluka for the first time mu history ya Malawi. Kwatuluka nditu katoni, ziko ndikumachita celebrate, Amalawi ena ndikumanyadira kunena kuti ati alandira pasipoti ya nyuwani koma ili katoni. Koma dziko la Malawi amene analilozayo chonde atikhululukire. Atsogoleri ache chimene amangoganiza ndi kuba basi, komanso kumaganiza ziwembu zokuti aziphana. Ndikuwuzeni abale anga kujeni ku masankho amene akubwera aku MCP, anthutu aphanatu. Ena akonzerana ziwembu zokuti mpando umene wa general secretary wina aluzepo moyo. Uchenjere iwe amene ukufuna kukhala pa mpando wa USG kumeneko. Anzanu otu akonza anyamata 10 zigawenga zina zochokera kwa Msundwe kuti akuphe ase, akusokoneze, usowe, usamalire tu iwe, usamalire na makobiri iwe osunga makobiri iwe, usamalire kumene kumpando umene ukufunawo. Ngati susamala uluza nawo moyo wako. Ndikungokuuza izi mokukonda, koma uziwe kuti iwe amene ukusunga ndalama iwe na makobiri iwe amene ukufuna mpando wa USG, anzako akukonzera ziwembu, anzako awiri amene ukuwaona ngati ndi anzako amene umaja nawo limozi ku BICC aja, usamale akukonzera chiwembu posachedwa pompano uluza moyo wako ngati susamala. Izi ndikungokuuza mwaulere chifukwa anthu amene wawa ndi anthu oyipa kwambiri, ndipo zochosa moyo wa munthu salabada. Nangofuna ndingokuziwisa zimene zimama wauno uziwe nzanga iwe waku MCP na makobiri. Bon Kalindo, the DC.